Hjartanlega velkomin í föstudagsþáttinn á N4 og takk fyrir að horfa svona mikið á stöðuna. Það snar aukið áhorf, kannski út á COVID, en haldið áfram að horfa endilega. Við komum víða við í kvöld og ætlum að byrja á meðsögunámi. Jöp. Og þau eru komin til mín, Júlíus Freyr Theodarsson og Ingibjörg Elín Jónasdóttir. Velkomin. Takk. Takk. Og við erum að tala símenntun Háskólans og Akureyri, ekki satt? Já. Viltu segja okkur aðeins? Svona fyrirkomulag. Þetta er sem sé kennt á einum vetri. Við höfum byrjað á haustin, útskrift á vorin og það alls konar fólk sem að sækir þetta nám á öllum aldri. Hentar myndi ég segja öllum. Mm-hmm. Fólk velur sér tungumál. Kent 2-3 eftirmiðdag og fram á kvöld í viku. Við höfum verið að fara í svona vettvangsferðir, mm-hmm. kannski annarkvæmt laugardaga meðaltali. Mm. Það geta verið 6 tímar, 8 tímar, 10 tímar. Það eru mjög fjölbreytt og skemmtilegt. Ná, maður kannski þarf að taka sér smá svona tíma, maður þarf aðeins að taka frá tíma í þetta, en samt hægt að vera að gera þetta með námi, já, vinnu, já. Hverju sem er. Fólk eru að gera þetta alveg með fullri vinnu, já. En þetta krefjandi. Já. En hins vegar óbúslega gaman. Já. Þannig ég held að ég hef bara aldrei hitt nema sem hefur fundist þetta að vera leiðinlegt. Ekki mikið svona dropout. Nei, alls ekki. Þið eru bæði menntuleg sem menn, ekki það? Jú. Og þú bara frekar nýlega útskrifar? 2017. En hefur starfað við þetta alveg heilindi eða það? Sko, ég get rakið það aftur til 2010 þegar ég byrjaði að gera traktor út í Hrísey og ferðamenn að lesa eiguna. Það var svona mín fyrstu skref, þannig að það er að koma að þessu leiðsögustarfi úr svo rosalega mörgum átt. Mm. Og var það strax eitthvað sem þú bara, hey, þetta er gaman, þetta vil ég gera? Ég náttúrulega hef unnið við sirka allt á ævinni. Ok. Svona sirka, yeah. Ekki alveg. Ok. Ég ekki góður ráðgjafi til dæmis. Nei, en þarna kemur þú getur blandað svo saman, það svo mikil lífsreisla sem þú getur togað inn í þetta. Já. Þú runni í fiski, þá ertu bara tilbúin að segja frá fiskvinnslu og fiskveiðum á Íslandi. Mm. Ef þú hefur kennt, þá ertu komin inn í menntakerfið. Mm. Ef þú hefur runnið hjá bænum, þá veistu hvernig samfélagið virkar. Þú veist hvað þarf til að allt gangi og getur sagt frá því, þá er það bara minnsta mál. Þú ert svona óljóst, kannski óbeint búin að vera undirbúið fyrir þetta starf í gegnum tíð. Já, í rauninni. Þeim er meiri reynslu sem þú hefur og þannig einhvern veginn það small allt saman, allt sem þú hefur við aðri gegnum tíðina, það nýtist í þessu. Það svo margt sem kemur hann inn. En þið langaði að fá þessi réttindi líka, þannig að þú okkst að skella þetta ná. Já, og sko það alveg saman hvað þú heldur og vitir mikið. Það alltaf hægt að bæta við sér þekkingu. Leið þú heldur og vitir allt, þá fyrst verður áttaði á því, þú veist ekki neitt. Og þetta bara að kynnast landinu sínu á alveg nýjan hátt, það eru frábæri kennara í náminu, hópurinn er góður, það er góð samheldni í svona námi, bara fyrst og fremst skemmtilegt og fyrir okkur sem elskum Ísland, sko, þá er það að vera leiðsögumaður, þá er, þetta er ljót samlíking, en ef við varum fíknefnasalar, þá varum við bara fyrst og fremst að fjármagn eigin neyslu. Sko, ef við horfum á þetta svoleiðis. Samlíking er samt í skilana, þetta er vond samlíking. Já, akkurat, þannig þið getið ferðast og bara fengið borga fyrir það. Já. Já, ég hef náttúrulega líka unnið mjög mörg störf en þetta er klárlega besta starf í heimi. Já. Þetta er skemmtilegasta sem að maður gerir. En sko, að vera að auglýsa svona leiðsögumann nám á þessum tímum þar sem að túrismið hefur bara hrunið, er það ekki pínu spýtið? Nei, alls ekki. Af því að við vitum náttúrulega landið mun rísa og allir mun koma til Íslands eða eitthvað. Já, og við erum að sjá sko mjög góða bókunartölur fyrir 2021, já. Bæði á Íslandi og í öðrum löndum. Já, fólk er alveg komið, þangað er alveg komið. Ég var einnig að skoða bara tölurnar frá Akureyrahöfn núna og við erum að sjá sko hæstu bókunartölur sko sem ég hef séð. Okay. En sumarið vant að alveg út eða eitthvað úti? Nei, það er ekki alveg komið í ljós. Við sjáum fram á í sko, skipum að náttúrulega mæ, engin skip og það verður trúlega nánast ekki neitt í júní en afbókanir í júli eru konar upp í 30% og það eru sko, aðlega sem segja að við ætlum að koma en svo verðum við bara að sjá hvernig þróast. Líka spurning hvernig fólki líst á að fara í skemmtiferðaskip, vera svona þétt og þröngt saman út á sjó, en það er önnur saga. Ég held samt sko að við erum bara að komast á þann stað að kannski er þessi veira komið til með að vera og við verðum bara að læra að lifa með. Og mér finnst fólk vera bara rosalega tilbúið til þess að aðlægast. Akkurat.
En þú varst að koma á skemmtilegri ferð, viltu aðeins, ef þú ert ekki alveg búið með hann eða nokkuð, norðurstrandarlegin, getur þú sagt okkur aðeins? Já, já, það svona, ég hef verið að keira norðurstrandarlegin, það Arctic Coastway sem hérna leiðin sem liggur frá Hvammstanga í vestri að Bakkafirði í austri og þræðir ströndina og ég hef verið að keira þá leið og svona henda út einhverjum innbrotum minn á Instagram og Facebook og, og svona leika mér aðeins þar. Ég er ekki alveg búin. Nei. Grímseyjar eftir. Já, já. Það svolítið Og svo í fyllingu tíma sjáum við kannski meira á Facebook af svona myndefni frá stöðunum. Já, ég tók upp mikið efni á þessari leið sem mun þá birta seinna. Sko. Og þetta svona markas átak eitthvað og við erum markas. Já, við erum bara fyrst og fremst að kynna Norðurland fyrir Íslendingum. Bara benda á þessa möguleika sem eru. Þeir eru alveg ótrúlega. Og það að keyra Norðurstrandaleið í heilsinni frá Hvammstanga að Bakkafirði þetta hreinlega upplifun ef þú hefur ekki keyrt sléttu eða farið fyrir skaga eða bara stoppað þess í fljótunum bara skagaströnd, frábær staður ganga á spákonu fellhöfðan og bara njóta lífsins stoppa á Blönduósi, gamli bærinn á Blönduósi hefur þú farið þangað? Nei, þetta er mitt allt annað en heldur, þetta er frábær bara, þetta er frábær leið, opnar svolítið augun, algjörlega. En leiðsögumenn, eru kannski minna að fara með Íslendinga í ferðir, en eitthvað samt, eða hvað? Sko, við erum, það nefnilega það sem svolítið spennandi við sumar í sumar, eins og sko mínu vinnust að þá erum við að skoða, veist, getum við ekki bóðið ferðir fyrir Íslendinga í sumar og mögulega þá bjóða ferðir á staði þar sem fólk kemst ekki á venjulegum fjölskyldubílum. Já, já, já. Og... Já, á lendi. Já, kannski eins og ösku. Já. Eða bara ferð til dæmis jökulsárgljúfur þannig að fólk geti gengi og þurfi ekki að vera að spá að ferja bíla. Já, þetta trúsa aðeins fyrir það okkur. Já, og eru þið með þetta á tekniborðinu hjá SBA? Eitthvað? Já. Spennandi. Aðeins meira um námið, þetta fjarnám, ekki satt? Já, að hluta til. Mm. Við höfum gert þetta þannig að við kennararnir við mætum í tímana og nemendur mæta og mjög margir sem velja það að mæta alltaf þegar ég geta í kennslustofuna en þetta tekið upp og aðgengilegt á netinu þannig að það gerist ekkert stórt við höfum til dæmis verið með fólk sem hefur jafnvel búið erlendis og komið bara í lotur hingað komið í æfingaferðirnar og fólk þarf ekkert endilega að vera búsett á Akureyri þannig að tæknin hún auðveldar okkur Einmitt. Og þetta ekki endilega svæðisleiðsögn hér. Nei, þetta allt landið. Þetta allt landið sem er undir. Og námið. Þú varst í námið. Já. Og mætti reyla tíman á svo. Já, já. Mjög duglegur að mæta. Var ekki duglegur. og það er líka sko. Stemming þegar svona hópar verða til og... Það, sko, það er það sem er svo frábært að það er að sjá sko, hérna, samheldnina í hópunum og þegar allir leggja saman. Fólk er, eins og Júli var að segja á hann, er með mismunandi bakgrunn. Svo leggst þetta allt saman saman og fólk er að vinna gríðarlega mikið saman í undirbúningi fyrir starfið og náttúrulega í náminu. Og hvað er endalust, það er einhvern takmarkun, fjöldatakmarkun á þeim sem að geta sótt með það? Nei, það hefur ekki verið vandamál, en sko við myndum kannski hugsa okkur ef að hóparnir færi yfir 30. Já. En hérna þá svona, en það náttúrulega er inntökupróf, það er gerð hérna skilfi. Já, fyrir tungumálinu. Já, já, það gerð ákveðna fórkröfur á tungumálakunnáttu. Og hvaða tungumál er í bóði? Sko, við höfum, lang flestir hafa verið sem sé með ensku, en við höfum alltaf verið með einhverja sem eru með þýsku líka og það er fólk sem okkur sárvantar, það er skortur á. Lýsum eftir þýskumalandi. Já. Og síðan hafa sko verið önnur tungumál eins og ítalska og franska en þar höfum við kennararnir kannski ekki geta leiðbeint fólki en og eins og próf og verkefni hafa bara verið tekin upp og við höfum fengið annan aðila til þess að meta og leiðbeina. Þá hvetjum við bara fólk sem er eitthvað aðeins að spá í eitthvað breytingu eða vill prófa bara að vera að lesa að hérna sækjum hjá Símenntun Háskólans og Akureyri inn á heimasíðu sem er þá unag. Eða hvað, nei. Ég man það ekki slóðina. Það er þetta að googla þetta. Það er bara símentum háskólans. Já, símentum háskólans. Og sækja og skella sér í leysugunum. Klálega. Þetta er skemmt þess að segja ekki gert. Já, það ekki. Ekki spurning. Takk kærlega fyrir að koma í föstudagsþáttinn og segja frá svo og gangi ykkur vel. Takk fyrir.